esikwenzayo namhlanje kukhona lasencwadini engcwele kaNkulunkulu uMathewu 18, uMathewu 18 enkonzweni engena kuyo uyayiphakamisa inkonzo yokudinga ukuzwisisana ukubambana nokuxakulula okuyabe kusikale lale phakathi kwamalunga siyakusebenzisa kuyasebenza. Ke ngiqale ngokuthi uDumiso Dabengwa wathinta lokho kimi sewedlula wathi mantombi okuzakhathaza ehluleke ukubamba yilo wathi yena sengike ngabhonabhona lapha bodabhoda yena wathi yena ngitsheliwe kwathiwa lina mantungu liswela uhlatshwa inkomo ingahlatshwa kuyiwe esifuleni, abanye babe ngapha abanye babe ngapha, ubengumkhwapha owodwa udonswe ungaqhamuka selichaphela endaweni eyodwa sokusosiwa lidle. Wathi lingakuqeda lokho lizamangala ukusebenza yasebenza ndawo. Wasethinta okunye ngubona emantumbeni wathi yena kanti qala ukwenza izinto lizabona abanye ngapha abanye ngapha uvele kusiba namaqembu njengoba lakhathesi sidinga ukubambana. KwakunguDumiso wakuphosela ngithi yena wayethe ulenkomo angasipha mayisifuna ukulandela, kodwa ngathi hayi mkhwenyana ngiyakhonza utshele wrong person, kodwa kuhle mphofu ukuchitha ukuthi wathini. Bese ngisiza okokugcina ngibona kungazathi okubangela ukuthi singahambi ndawonye njengenyanda walo yinto ezayiphiwa nguThixo ephezu kwentamo zethu. Ile bizo lakho abathi likhanda. Ekhanda lapha izinto ezikhona yidiposit emangalisayo othi lawo kuyaqaqabuka ufica uNkulunkulu ekuphile ube lakho ngoba sonke silakho esikuphiwe mahala ukubana sikusebenzise. Kodwa kulezinto ezintathu ezenzakalayo mhlawumbe lokhu ukucubungula kwami ukubona kwami okungabangela ukuthi kube sekusiba yemkenke. Okunye i-biological background lapho engizelwe khona mina ngizelwe liChangani Pastor, ngazalwa koKhumalo eMbulini. Ngakhuliswa ngendlela engakhuliswa ngayo. Khona lokho kodwa lapho kuya bangela ukuthi nxa sengifike kwabanye laba abakhuliswe kwezinye izindlela kwesokusehlula loba sokusiba nzima ukuthi sihambe ndawonye. Okwesibili, i-sociological background. Lapha abantu enthe sengivula amehlo ngaraba ama-shoulders labo bantu bangi-influencer loba bangipho kunye lami ngakwamukela ngoba zindlela sonke esiphila sedlule khona.
kodwa ngathi sengikwazi ukunanzelela, sengimzwisisa, ngimnanzelela lo muntu ukuthi yena uvele yena ngokwakhe i-biological background, i-sociological background yakhe, le-interpsychic, lokhu okuza sibili ekutheni i-exposure, okuza uhlangane ndawonye ngesikolo kuze kuningi sokuthatha enhlokweni ekhaya. Zonke lezi zinto ngingazikhumbuza ngazo, sengiyamnanzelela omunye nomunye ukuthi singananzelelana ukuthi hhayi mina ngiyakhonza, omunye kakhonzi. So ongakhonziyo engamasiko pho ngamphatha kanjani? Okukhona lento engenzakala ngicela ukuthi mantombi udaba lolu lwenkosi lungaze bafela kithi